اخر في الاول مثلا مرحبا يسون غير تدويل تاكيا ان المغربيه القديش مازال يتكمل دقميت بدا تيقرا ولا يقاس 22 فرار مازال اكدوده جزائريه يتفقد غير بردان اضلي الجمعه تيس 15 ذلولو في قمذان ايدي فغن خاسوما تصدرين الحمو عدد 37 متصدرين بلوس دو 37 دوغري ماشا يمذانين فوند سلا عزيمه ثم قرحات تيواكن دير هادينين الا يوكي دير قمناكا ننوي بور الديالوغ مي ا كونديسيون اضروح هناك وكي دير قمناكا يوكل تيدي تنفذو امسلاي صحان امسلاي اي توافنون غاف الساس يصحان ماشي غاف كركاس ماشي غاف تحيله داين ايدي فان كيظلي دي لي سلوغون كزوال ايدي فون كيظلي يعني 48 ولايات جزائريين ننك وي بول ديالوغ شو كان يلاق اضروح هناك وكي دي قيمنا كيمارا يوكن انفنو تمورتنا سيمانا نفنو توكدو تيصحان انفنو تمورت ازرفان بومدان بلا شك التمثيل فانا عرض نسقرش ساكيا يوكدين في كاون الحرمات نو غادي يعني كي تغير تمثيل تاكي لا ترانزيسيون ذا مكيرات دو ذا شو لي سيناريو بوسيبل ديسي 9 جويه ما نزرب بليك الموندا دو بن صلاح هذيك فوت 9 جويه تساوت يوكد يعني كي تمثيل كمال الدين فخر نسقرش يعني كي تمثيل تاكي في كاون الحرمه اذ نعرض اي وساكيني سلف ام قران ناس ترحبا سماس عمر ترميلي وكي يعني بروف دي تمورت نو فرنسا هذيك تمزورت ديرجو غير تزارت المغاربه عمر زول فيك وصباح الخير أزل في الله أزل في اللون الكلي مرة في اللون السمنون تلميذ عمر اماكن ديالنا ترحبا سماس جعفر نيتا عمر يعني كيت انا غمس قلنا سيرتي كل يعني كيت داكي لورغانيزاسيون ميقارن ريبوست انترناسيونال يا دايا كان يعني تيكي كان دي ولينا مرحبا يسيك جعفر الزول سليمان الزولين في قونينيك الزولي كبوي دي سوالين تدويل تاكينيك تلميذ جعفر ما كاين ترحبا سماس محمد يدير يعقوب بغلي طغال قسم فريضة انا غمس يعني كي زرفان بومزان بعد ذاك كوليكتيف ليبيرون الجيري هكا زكي دي فرنسا الزول فيك مبروك الزول فيك مثلا سليمان الزولين في قونيك الزول ذا مقراني وذاك غادي يسمح سي دي ثمورث اما ذاك ديال الوربه تلميذ امواح قبل ما نبداو واحد نوايا لي تيتر د لا بريس نحكي زوال نتغا مسالات ديال دي فران السكا بعد كوين يعني اني ضراني يضلي تموت من الجزائر الجمعه تيس 15 نوليو تخلي التيتر كريم فوالا الور الخبر انك الحراك ينتصر في امتحان رمضان يعني تقرا ولا يعني تفررد يعني كوكورا رمضان اللي قايد ديما في دار رمضان التراث وكيتفنك ثموت اورجينال بالليك يعني طفن شوريفه بعد كوكورا رمضان زراير اللي كان دام ديال مشطوح اللي 37 نتصدرين الشروق ديالنا كيت نعم للحوار لا للباءات وي بول ديالوغ نو لي بي كي قيمن سي لي بينا حتى لي بي بن صالح بدوي من بوشارب سبيك تكون سي عمر اللي قالت نتسودي غنكيه نعم للحوار لا للباءات وكنا ديزوال بورميس نو الشروق le quotidien d'Oran, le dialogue oui, mais après le départ du système. وقيل يعني كي تغميس le quotidien d'Oran دينن le dialogue oui, mais après le départ du système. لا دوكي كرا جزوانا لي تيتر نتغمسا نتمر نالجزائر كيفون تصبحيث بوساكينيا بلا شك اقرا وكن الحرمه يعني توالم يعني خالي تيتر زوا سون في ديال زنيتي كلتم زوارون السلام ماشي سي كلتم زوارون ان شاء الله مس عمر يعني لي تيتر يعني ils ont résumé la situation تموت الجزائر ام الشروق ام الخبر ام الكوتيديان دورون تصنت خمسه يعني مسفهنوك مع الماميضلي لي بون كاري ديفون وي بور ديالوغ مي ا كونديسيون لو ديبار وكي دي قيمني وكنفذو ان ديالوغ سانسير. Tout à fait, hein, je pense que la manifestation d'hier est un liette massif à l'appel surnois au dialogue de Gaïd Salah est aussi un référendum populaire contre cet appel au dialogue qui, on sait très bien que c'est un dialogue qui n'aboutira à rien du tout et qui ne parlera déjà, il a exclu la transition. On ne peut pas parler de quelque chose sans être en étant déjà exclu. Vous voyez, donc la transition, enfin le dialogue auquel a appelé Gaïd Salah est un dialogue déjà fermé d'avance. Et puis, je pense que les titres et les pancartes qui sont brandis hier partout en Algérie. C'est une réponse, c'est une réponse. Pas de dialogue avec l'Aïsabet.
On ne dialogue pas avec la Sabat. On dialogue avec des gens avec qui on peut dialoguer. On ne dialogue pas avec des meurtriers. On vient d'enterrer, enfin, il n'est même pas encore enterré Kamal Fkhar. هذا سميتو وقيلا الساكي سالي نقولها دي فوان وقيلا الساكي ينضل يلدير ثمانات كمال الدين فخار افلس يعفور بكمله ولكهم. Donc, il me semble impossible de dialoguer avec ni Gaïd Salah, ni avec... ميغيل صلاح يعني كي طونك انستيتيسيون ميليتير هذا دي مومون كنت هذيك ساعه تيسوري كي فاسنيس نهضر داها فيك ماذا قال بن صلاح يسدون دينينا غادي زقنا في المنداد الديالوغ كي تساوي تام قرحات هذه الانستيتيسيون ميليتير كنت قال زعما كندير ريبريزونطون زراره. Mais il n'y a pas de représentant, à mon avis, moi, donc je pense qu'il n'y a pas de représentant. La seule, moi j'ai vu une pancarte hier qui résume tout. Le seul dialogue avec toi, Gaïd Salah, c'est de nous remettre les clés. Remettez-moi les clés de la maison. Et je pense que si c'est la démocratie qu'ils veulent construire en Algérie, la démocratie par définition est un gouvernement par le peuple et pour le peuple. Le peuple vous demande de remettre les clés. Remettez-moi les clés, je rentre chez moi et puis partez. Et c'est Rabbi. جعفر يعني كي تورك شنو يعني لا ريبونس ديال بوكدو الجزائريه يعني سي اون ريبونس كلير نيت الها الديالوغ لا معنى هذاك من وكيد يقيم لك روح. ايه ثورة الديالوغ كاع مثل نخدم مارسة نخدم زكا ولكن يقوني ماشي ذي ويكي يلان دكودافو دوغال كان جعلنا قد يفاني ظلي الصباح نو الصباح كاع يوم ديك سنوي سيني دو دار داشوس شروق هات دينا كاع الشروق يدار داف السن اللي بيم يقد يسديون لجي قايد صالح اما هذا الفغات يدي يسدو من تبغى يدور يدوز شطاطيس معليش نتيد ثيكلتني عدان هذا بو يقوي سعر النية يوندي غاف حرشيوين ثوالا يقفل ثمنا يقفل لي فردان وكنا ديك الشمن يزدايريين غير وكال نسن ارثم ذي تنسن ورحنا راه ضرزن ورحنا نغن نوثني نقن اكدود ينقارا مع يقفل لازم دي فردان وكنا نروحن ارثمنا الجزائر وكن كان دارنون الصوت نسن ويس 15 دي ثمورت جماعه 15 ماذا قلا مار دي سعين النية ويقي لنا وساون لا دغا افسيانا قام قران العسكر يغرد سوغ تسمينا راه ويذون لا راه يدسن يقلان لان يرقاز يصفان يقلان ما ذي ثيلي اما ذكوان دا النظام اكنين ويقي اسن في كلامان اذ مسلاين ذو وكذود اذ مسلاين ذو مسويا كينيا سي تزواره ذي قديم غير الزات ايوا كنا تيلي لا ترانزيسيون معنا لا ترانزيسيون الا قالت تيلي داو نرا ينسن ما الا كانت تفرات قلاق يعني لا طن دي ديريكت الا قال ذي ليت نبدوي نون بن صالح نون ميم نقايد صالح علان لي ميليتير ني قلنا ندفير نقايد صالح هذه اللي نزديت خيريس لكن هذا جعفر تفتحها بتيت بارونتيز صدق قال بليك ماذا قلتي سي ديالوغ كاع الانستيتيسيون ميليتير تفك دي ديليغي اوتوماتيكمون ماشي قايد صلاح تفك هذا الممثلين كنقارن لك يسر دسنا مرد الفغا هذه لين الضمن هذه لين يتعسس يوكن هذا عدين الشغل ذي ثلويث هذا عدين اكني وثا ساعان ثمور ثقيون ثلاث ندكس تعسن فلاس تحارب فلاس هذه لين وولي زمانات الدينين ومعنى الشغل نسنا مقرحان هذه لين ذي المنداد يعني هذه لين كان ذي المنداد يوكن الدون الشغل لكن يوثى الحال لكن يلاق أكناثني يقبل وجدود مش أكناثني يقبلوا ذابو هذا فو يعدث لوانيس الرحيل أذير يروح على ذيك التقاذي يروح ثايرنين في النض تهضر تسيلينا في الحمان الحال كان سي قروية منقل لا تحماني ذا مني تيكليا ما راه يحموني ذا مني تيكليا نزمر هاد نفان نزمر نلحو وغيت ضرار وصغار ما يعقوب بتي كومونتير يعني يعني فاند مره دونك وي بور ديالوغ مي ا كونديسيون اضروح هناك وكي يقيمن اضروح هنا وكي يقيمن دونك خاصو ما مومون دوني كي تصراح هناك التيرما كيتنحاو كاع ديك سي تري دونجورو يعرف هو ياكي دونك يضلي لو بوبل هذيك تيريتي في لابيل دو كايت صلاح اللي ثقال الحوار لها انت كنت تفرون انا غمسلين انت كنت تفرون ماشا الا قضوا حنا ويكي ولكن يمكن وراك شي مسلتك السكير ايدوذ يفاق يبغي تسلو خبار باللي وذي شاكير يتكان يكين ذي شوال يكين وذي يبوين تامورث ساشروف وزمرنا راه اتيدارن سافريف
Les gens qui ont conduit le pays à la dérive, à la déconstruction, ne peuvent en aucun cas être l'alternative. Donc, أجدود يفاق يبغي تشلوه باللي إلا قادروا حنوك وإذا كي ولزميرنا راه هاد فكن تيفراث وخاص ما بغان وزميرنا راه وتسانا راه وإذا كي لان دوك دافو هذا الانستيتيوت هذا الكوموندمون ميليتير هذا لا فاساد دو بوفوار راه عمر كان السرق داري وجدود راه عمر سنين جدود كيد نسى دي سفدن تيسقو معايا دي سفد لي انستيتيوشن كريديبل. Ils ont considéré le peuple comme étant des masses populaires et sont là. Donc le pouvoir, il s'est imposé par la violence, par la force, par la corruption. Ils n'ont jamais fait un contrat avec le peuple. C'est un état de consensus, de débat, de dialogue. Donc le dialogue, ce n'est pas des gens qui dialoguent avec تفن الحكم ستخيداس تفن الحكم القوه وسانا لي زوتي دو ديالوج هذا الناس كي شوار ام كاي شواراكي quelles conditions la participation du peuple de la société civile c'est des conditions خاطر ما كديرناش مثلا جعفر يبا سيرق نقيم على الطاوله pour asseoir pour dessiner un planning de transfert du pouvoir une feuille de route commune de transfert du pouvoir vers des institutions qui vont gérer la transition. Mais dans leur agenda, dans des calculs claniques. Nous avons une présidentielle, des monologues, mais je même pas un dialogue franc, sincère, transparent avec toutes les forces vives représentatives de la société. Nous avons un faux dialogue qui va aboutir vers des fausses solutions. حسن دوديجي ويضلي ذهنين ولا يعني لا كازي توتاليتي لا ماجوريتي لي بون يعني لي سلوغوني الديبار باسكو وذا كيكون زمان راه وين الالتيرناتيف كان وين يمسن يزمان غادي يخدم غادي نجرا في اليسار الحال دي شوال هني كبون تمورث الفساد هني كسفسد تمورث اما كاين مثلا ولا كتخمم الحوار وذا كيمسن وذا كيخمم الحوار وذا كزديهن وذا كاين راه دي شوال كيخدم كيف تخدم راه الجديد سوق قديم قديم الجنرال شحال ديال العمر ستور شحال كاين لا انستيتيسيون ميليتير شحال كاين لا ساتيت وذا كي ديزيني ناس كاثن سوا ديزون يبوثنا الحبس في كذا كاع بتي كركاس دونك اجدو يفاق يموت الخبار دونك مازال il y a pas une volonté politique مازال خص il y a pas une volonté politique il y a une volonté de manœuvrer de faire des fausses de proposer des fausses solutions et c'est qui دايرين وبغينا وين لي فوس سوليسيون كي باسكو منن اموسويه كي على الدلاس نكس اي غير سكمين غاشي بوركو ينا با دي سوفلومون باسكو زران على الدلايكس واش خصنا كان الدلنس الدرب حنتو كذو تدرب حني زرفان بومذان ماد الميكاساكي اسنرتي جميلتي الدكتور فخار يفكان طرا واحد يسدس في كذوث افو غروف دايره ذاك اسمح لي كان يا محي يعقوب انا واحد نوين لا فيديو يضل لي الجزائر كريم لا فيديو تاع لا كوميونيتي موزابيت لو مارمون فوالا نولي كريم مع بعض دولة مدنية ماشي عسكرية عمر دولة مدنية ماشي عسكرية ولا ربي ذاين يفراتي ولا ربي متصل دارات السرط سيتادير واش هكذا المخ يفتحوا نتن يفرزوا مسراي با دون لو بابل ني با دون لي ديسكور الومبيكي خاطر قيد صلاح يخدم ديسكور دواني كلي واحد باش نتبعوا لو بابل ديريكت il résume il est concis clair et franc يوغيك دولة مدنية ماشي عسكرية اش كيدير نوخ ديك الشيء عسكري ولا كيقرا جيه في الذات ديالك كيقرا في لاكون جيه في الذات ديالك وحط الشمال تاع جوستومون ثورة هذاك ليله روح كيميائي اول ديال الغوري اول ديال ترى ماذا قلات لا ترانزيسيون كي ذنواي ديالوغين وي انواي ديالوغين الديالوغ قاعد يجي وجدود ياك الانستيتيسيون ميليتير ديريكت اللي يورا اون ستركتور الحركه كذا يشعوا دي ديليغي ذا شو البلاص لي بارتي بوليتيك وكذا سكتورا انواي ديالوغين وي قاعد ديالوغين وكذا بروبليم تورا ماذا قلتي خاطر لا ديرنيير اللي تنقيت صلاح شويه يغمزت شويه استخنيك ليليت لا دياسبورا لي بيرسوناليتي بوليتيك سيرثيين تورا وكذا بروبليم تورا وكي ساعه لا ستركتور
هذا كي يدو انت يتنادي سيخدم يقرا يموسوياكي. كينا مي ما تقدم دقه انا خاطر انت يدور مسري مثلا تيكوري ديال الجيم تيكوري كيني جواس مسري يدوون يكون تسكت تقول لي تكون كاي تصالح توهمض ديوس ملي قال لكم السي 22 فيفري تركي ماريت لي موناس ومن بعد يغال كيني d'appliquer l'article 7 et 8. Mais que sont deux. Il y a là sont deux. Sont deux. Ils sont donnés بوياريد دركزا كينا يموتنا كثير نتقارا لا مثل ولا خدنا ديسكور كل مومون بانات نتسيكي كسراينا في كلش يا دنوات لا موسكيت اللي تقدر يزول يتسد البوشه فوالا بن صلاح توقم دينا لقيت دينا شغل مسلوخ بيسكو بون سي زيكا كاكينا زيكا يحكموا الطابلو تروح يحكموا مسلوخ بيان سا سوا كي ديك دونك الديالوغ يمكن يدو ترى عمر اسكي توري لي طون الحركه كذا يسود ستركتور ايوا كان اون باسكو كي ندير جعفر حاجه تقونيا الديالوغ ماشي الديالوغ يقول لو بابل الجيريان ديالوغ سي اون تري بون شوز الى ميري يفوح الديالوغ اكيد نجم مثلا le dialogue un jour ou l'autre نروح غورس من وكود فوالا سي سا لا كيستيون لو بابل كيقرا كيني وسديالوغ غير اكو العباد هاكي نزرا يكلخن وزدي ثلا كيتغينا واحد وزدي ثلا يكلخن يرنو شي كيخدم كيسخسي ومن بعد كيجدي لنا كاين داين تخسير الموفمون يخسير ترى واحد نادي ضمنا كيرفدن هذا واش كيتنادي قايد صالح حز يخدم يقرا ينودي سيهوان إن كي خطر les revendications le peuple sont déraisonnables et quand on produit une pensée déraisonnable ça fait que nous-mêmes déjà nous sommes déraisonnables. Pourquoi le peuple est déraisonnable? 20 millions de personnes qui sortent chaque vendredi, ils sont déraisonnables. Pourquoi ils ne se posent pas la question de ça, il est déraisonnable? Donc, à mon avis, il n'y aura pas, enfin, c'est l'avis du peuple algérien aussi. Je pense que la sentence, le verdict, il est donné, il n'y a pas de dialogue, donc tout le monde. Après, moi, je ne pense pas qu'il faille des représentants de l'armée. Mais l'armée doit être sous tutelle d'un civil. Elle n'a pas un rôle à jouer. Son rôle maintenant, c'est et les civils, bien sûr. Oui, là, il met des hypothèses. La seule institution, il met في Nice, l'institution militaire. نبغي عمر نبغي. دنت ماذا قلنا إلى الديالوج هذه اليوم اللي كنت عارف زديجن. Je pense pas que ça va se faire avec Gaïd Salah, ça c'est sûr. Gaïd Salah. À un moment donné, نسميها هناك نكونوا وقت عنات مسدنا قيم بعيد. نظرا كان ما يفدي الرئيس. تصير شي 103 مسالي. جعفر مسالتك وين ديالوغي وين ديالوغي انواع ذم كي يدول شو تبريديز شو تمولينس شو لي كونديسيون y a-t-il des garanties c'est ça la question y aura-t-il des garanties نعطي تسيلين لو كان ديت اللي النية المضبرة قد قاعد مضبرن قيونا ديني تيدت يون كان يتضبر نتورا في تموال الجزائر دابا سيانا كاع علايا جنرال قايد صالح كان ديت اللي النية الغرسي يزديني صفان يزمر هذه اليوم وين هذه اليوم مسلاي نعطي دابا اللي عدان لو كان ذا ديفك أكيني غاس مثل كان يبواس ذك وسان جويي نغشت سبتمبر أكيني نكوني أدنى رسالة يفوك ويناتنا يفوك القديشنا إلى قسيا غروسني هذه اللي نوي ذري مسلاين يذنا حتى يلعب التصفينة يلعب في الوقت يلعب في نغف تصل حوايج مرد نيض يغاضتني حما كيني أضروح ناكو ماشي الدوله يدنا غتروح هكا تسراب لا لان لي زانستيتيسيون تمورت لا تفدت الحوت راس كوسان لي مينيستر هنا زدوندي لوراسين غندا يتيلين مي الشغل لحون الشغل ديال القاعي لحون تيثدو كل ما يقعد ماشي ما كنت نبغى مي يلحو الهضوره كي وكنا ديال اليوم مسلاي بغان ادفدن دي كموسويه كيني يوكن اتفارقن ماشي د لوانيس اموسو كاين الفلاني اسنفك لمان خاطر اسفك لمان كيو الثمن استكنان دا النظام
مي لي طول يعني تجا في تصديق قال الحركه قال يسوي يعني حتى ما نقيم كان كذا ولا يعني كان لعب الوقت ولا كان لعب في لون سليمان خاطئ وقلنا من الوقت يحو ذيون يلحو تساهل هذه ديك من الوقت يحو ثاني تعرف بليك الوقت يسون با il با الفني بين الهان يتصدول يتيغزيف يتصدول الفني لاصل إن تيد أنا ديازم قانيت من قلات إيوا كنا تخمض الحاجة إلا قصت تفكر الوقت سلاقا كرا تخدم ستزلا كرا تخدم يعني دون لا بريسيبيتاسيون وتفكر وين الهان إلا قاس نفكر الوقت إيوا كنا زدنا فقارو ثاني كيستيون ترجع فار بيسك انت يقارد الوقت ماشي الفايده انا قلنا il maintient les élections داك تنلقيت نسقر الشورى il maintient les élections et il rejette la transition اش غار اي غار يطفي الفرانين يوغي اروح كيف عندي محمد دونك الاثنين يغطفن دي الفرانين باسكو الفرانين سنة تسلحون les élections c'est le terrain favori du pouvoir parce que زران une transition il va redéfinir les cadres du dialogue, il va redéfinir le cadre des institutions qui vont gérer demain le pays. Donc, éventuellement, ils vont être exclus parce qu'ils ont conduit le pays à la dérive. Ou un processus constituant, ou une période de transition. Ce que c'est-à-dire, il va permettre la refondation de l'État. L'État, le mouvement, il y a l'effondrement de l'État. Ce qu'on fait, il y a l'État ou le régime. Le peuple, il demande le départ du régime, de ses instruments, de ses symboles, le système, mais il demande la refondation de l'État sur des bases démocratiques et consensuelles. C'est ça la différence. Par contre, les généraux et guerre, ils sont dans une option de maintenir le pouvoir, d'aller vers des élections qu'eux-mêmes, ils savent gérer. Parce que c'est le terrain et vous connaissez Agdou, il boude parce qu'il n'y a que la transition, il y a que Thémour, voilà, Noël les années 90, le risque. Donc il rejette catégoriquement la transition. Il y a qu'à organiser dans les brefs délais. Il y a petit carcasse. Machine la menace, la seule garantie d'Agdou, il est de gouverner ça. Machine nous guide le vide constitutionnel. Oui, il est le vide parce qu'il y a de service. Il a repris en main son destin. Il est en train d'exercer sa citoyenneté, de revendiquer l'exercice effectif de sa citoyenneté. Donc, au contraire, le peuple il a retrouvé la symbiose, l'harmonie, l'unité. Donc, تفرانين ما كتسونا تفرانين دونك هكندو ذاك يربح تفرانين هكيا يسكلت لي كونديسيون كنا تخمم تفرانين تفقد زديكيت هسا علاش فهي même les élections 4 juillet ريت دونك كيف يسري سنه تفريد نسمكتي يسري les élections 18 avril يسري كان 4 juillet مي قايد صالح le commandement militaire مازال يطف le cadre le cadre constitutionnel quoi. Constitutionnel. Et c'est ça, c'est pour ça. éviter un vide constitutionnel كنسيسمنا. Il n'y a pas de vide constitutionnel. في مرت شحال يقول في الحاد الفيد ولا سي كما كدفاعوا دونك على حسابك ماذا قلنا خمنتي فلانين دونك بغانا يعني انوغال دوله نوفو بريزيدون اون ماريونيت هو كتسيحون عمر باسكو اون بيريود دو ترانزيسيون نتفرافوس اسني المونو بور كون تفتح ان فري ديبا مادن ولا لي سميس ان فري ديالوج افيك دي كونديسيون دي غارونتي بعد فان لي فيريتابل ريبريزونتون بعد نقرا يغال بوركو لو بوبل لا سي ريبريزونتون وذاك يلحق بفريد زران وذاك يلان زران وذاك يلان قلنا زران وذاك تسفدنا زكا لو كنا دي فري نيغوسياسيون ان فري ديالوج فرون اسانسيال لانه القرن الغاشيه قال لك لان قلنا زران وذاك يدنا ثمن بكذو زران وذاك النون يتسن زران وذاك يخلصني انا كنخلصك اون تيرم دو فيولونس اون تيرم دو ميبري دونك ولاش الخوف الكادر كان ولاش اون فولونتي بوليتيك دو لا بار دي فري ديسيدور. Parce que les Seigneurs sont dans la logique de maintenir, de reprendre la mainmise sur le pouvoir politique. Ils ne veulent pas quitter le pouvoir. مسألتك عمرك ديري محي يعقوب باش يقال نو نيتفون الكادر ديليكسيون بور يعني يوكنا هذا لو بروشان لو فيتور بريزيدون ريبوبليك هذه سداو العناية سن دونك اشكو دونك افيك دونك il rejette catégoriquement la transition que مشان وغا les années 90. Or que bien sûr, je partage tout à fait son avis, que je pense que Gaïd Salah, Hugo Madi fait que nous sommes en train de faire une révolution. Short dans le Coran. ماشي تمسين مسوس باش فكر ديك انا الوقت نكوني ماذا قلنا بغيت ان كاس كواس
الموفمون ديال لا ريفوليسيون كاسكواس خاطر نزرى باللي كيفاش نتسناغ نزرى باللي كاسمرا نسلك الشغل كاين دار الواجد ونتزير نتصنف فوالا دوك نكوني الوقت ميتنا ديال الوقت نتاختي صروحا صافي كمان سان 15 فوندردي كاين نقول نقر به هذاك ربي او التسوره انا دي الشغل اللي ظن حتى يبلوكي تسويع فوالا تسنث جاي صلاح اللي دون لا ميم لوجيك كو لا لوجيك كولونيال au moment où les libérateurs algériens خدموا la révolution c'est la révolution déclaration de la révolution 1er novembre la France le maintien de l'ordre ça veut dire en fait ils ont réduit le شغل à maintien de l'ordre que شغل dans le Coran شغل dans le Coran nous tenons à réduire à le maintien de l'ordre exactement ça guina nous sommes en train de faire une révolution كنعاود كلش وزار كلش سرقه وجوج شنو غير قيمن عندنا مال كلش وجوج شرنج بس لقينا le peuple débat sur beaucoup de choses des varats مثل الغشين في la démocratie في la société في les droits des femmes et l'égalité hommes et femmes des Dzaïrouzguins نتمثل في كل شيء ساقي la société الجزائر donc c'est une grande révolution et c'est une révolution et Gaït Salah il va quand il rapidement ويتي السنات يوري ربي لي زيليكسيون كيدير محمد لي زيليكسيون اسيفان قروي الموفمون ياكينا خاطر لي زيليكسيون اسمعوا حال لي زيليكسيون نونيا كينا محمد تيكس التيران سنه تسلحون السنه نتعمرون وسنا كنا دعما النظام الحاج العادي والسنه تعمر مي بار كونتر لي زيليكسيون تبواضي السنه نتعمرون ومن بعد باري ديالنا لا روت vers la régénérescence du système. جعفر دي تمثلتك نولو من كاين انيشيتيف الطهري تاع الجات يعني العلماء مقرحانين الطهري تاع الجات البريزيدون لاسوسياسيون العلماء المسلمين ils ont appelé carrément l'application de l'article 7 et 8 فكان دي بروبوزيسيون يعني براتيكمون هاتي كي تسواين l'instauration d'un gouvernement de compétence nationale l'instauration d'une commission indépendante تاع التفرانين conférence nationale il existe كنا نروح لي زيليكسيون يعني يوم يدري تشوفون الطهري تاع الجات سليمان ثم دياليون سيلين وساعتي غوالي خاطر يقانو على مذويه قلت مرثنا نتصطف ولا تصنع شرا ما زمان خدموا تيلينا راه تيلي تاع هنا قد فرانينا كي غنصنع 4 دي يونيو خاطر لا كذود ولا شيء تبقى على خير لما لو ندير غادي يسقد اي كذود جديد ونسينا راه نناثي ننواها تدي تشكيل غافي سرداسن يلان ديك سنسوين العسكر وناد الشغل النظام مي ايكذو يوهي تفرانينا كي وتسيلي نتارا مالنت ايكذو دي فغار فرا وكنا دي يلحو غادي يعقل السكنن بلو تسكينارا هو يسكن نتا الشغل اللي سويزميرا ماشي غسان الصباح كي تمديت كاين هن كذا ضبط ويهن تا يقيم يرصا يقدر يقول لا غيس ماذا قلا ويجي كرا تقوين يعني قلنا دي سيولن روين اريلين ذي الفايده تمورت ذي الفايده ومسوياكي الشغل العالي كاين يسوها من شي طوح اي غريد يدفون لاريولاكي 15 جماعه ثم بعد اي غارو كيدي الصحراء ومضي قارو ذافو ونكيني ذا شاهدين كي ذا مذان زمرا غاد تستهزي ولا زمرا غاد تسو ادي فك غرايي شهرين من بعد نا 3 وقورن لين يفكت مسنيو ويوقيا كيف نهضر دويد يسنن دويد يسعان الوقت ذي السنن الخدمان سنت سورفاسني وكن يعني الخمن وهما رمي الجماعه في 15 يدفكانين هكا وما يدير حاجه العاليه هنا جعفر قالك تقسين ديكرين الشعب شو ديكود سليمان مي اسنو الفو ودسنو الفن ورا ذواقي تيكثاي لنا ذوك كذود ذي 16 فورار دي خراطه خنشلا يديرنا ناس 22 دي فورار يدي فون دي سين غاردا ويجي سوفونت تيد يعني سوينات تجمعات يتدوكلي ننتيد الحاجه العاليه مي يقيونا دي استقسيم الشغار يعطل لنا رمي قالك يا جعفر قالك لونيس تيستين يعني لا سيتياسيون لا رياكسيون الشعب شويه سيدي كود السيدي كين كود السيدي كود مي بلان الديالوغ نسوف استثيا كينيا نسوف يس
كريم نروحوا نشوفوا مع بعض نوتر فيديو كريم تاع البارح لي مانيف كريم. الحاجة الأولى نقولوا بلي الحل أو المفتاح هو في المادة 7 و8 من الدستور. ما كاش حل أو انفراج للأزمة أو انفراج البلاد غير في المادة 7 و8 من الدستور. إذا كانت نية صافية وصافية من الجيش الشعبي الوطني لطبقنا المادة 7 8 والدستور. الجمعة ديال رمضان العواشر صالح كايد النداء توجور نداء اكتشيلي العواشر يغنت لكن قارن بور لامور دي ديو اي بور لامور دو سيال سناس لارزونت تي بورال دينت اود سي سورة اكي قار الشعب الجزائريين لا جونيس الجيريان الحراك الجزائريان ينجح 200% ينجح مسيو صالح كايد ديكاج قوض ربي قوض العواش راكي صالح كايد جوز من الشهداء يموتن لا توليني تلسيداكني لا توليني ميكون هذيك راه ميروش وقواد غاتفسخات وغالدا كومبيليزون صالح كايد قادر لا توليني يا صالح كايد لا توليني يموتوا مليون رصن شهداء شحال يموتني قرقازن وما يناقيت نغما نغيون وبرقازن الدكتور كمال فخر الدين ذي العبديلان دا السياسي ذي العبديلان درقاز سنغام ذي البطل تيومت الحبس يقيم 70 يوم وريد شارع ذي العبديلان استنكراك يبغى يتعاون زوالي الطبيب العالي درقاز ميس نتيروكا سيتان جان هاكي يهضر بي يا صالح كايد هاكي يهضر بي الجهه ربي اتفاق لا روتات روح تروح السقم جنب الساكن ساعه ثروه الجايه كانوا جدداني على جال كمدين فخار لان غينت الغدارين لان غينت لوبيطال لان غينت الحبس ماذا بينا قاعد تحاسبوا الوالي العنصري شوما غير توات شوما غير تمزاب غير مزيغ البروكيرور بن سالم كلهم كاع يتحاسبوا كاع ان شاء الله كيما راهم يتحاسبوا باسكو هادو سي تروطي حتى دركا قال لك الا يديروا التحقيق نورمالمون بالنهار الاول ان شاء الله كاع يتحاسبوا وماذا بينا الجزائر كلها رانا كاع خوا ما كاع حتى فرق ما كان لا مزابي لا تركي لا عربي بصح الدوله هي اللي راهي تفرق ماذا بيها دير هكذا العنصريه هذه بالعاني باه نلهاو في بعضنا ما نلهاوش فيهم هما. تيجي سيدي كيلك ديكلاراسيون يضيق مثلا جعفر بتي كومونتير فين دينو يعني مثلا كي ها قالنا راه تساروت روتات العسكر روتات تساروت كنا يبنوا تموتنا سيمانه يعني الشعب لا كونسيونس بضل الحدي سكن قار كما يقول بس راه وين محمد يعقوب انا هيك نجم مثلا عمر اش الطرف وكذو الزير فكات في سوره تمرنا نزمر نضبر في اللاس لن يرقز نزديين زمان قدشن بلا شرا قوينات هذا فو ماشي دواكي ويسعى النيه وقت نقار لفذا كلها سيال تايغونيت ويسعى النيه يصفان في خذا سينس ونديت غير وين النظام لا دغا فاروق قدود فغانا مش عرضنا يعني سكرات تمثال وين ميسا قلان ذي الجهد نسن تموسني نسن هو كنا فرق اموسو هذه نتصورنا راه هن في كنازن دينات يعني رنزن تيريري تيلهان محمد يعقوب بتي كومونتير في الديكلاراسيون حطرك شمديدنا وسلوين تغيوان تنسوق سيتي زوزو سليمان الخرموس وكذا عندها ورسول سي دون لو ميم سونس هكذوذ يبد الخبار كني دنيغ بلي ويدا كيقول زمرنا راه تخدمنا دوين تلويث ورد بوين تلويث ورد سبون الخري فرنا نداغي فر ويدا كيلان نيسنا ونسيت يمكن ذي يخدمن دونك الساكيرو كان نساونا لا سوسيتي سيفيل اسي نكمل قلنا موسويغ كو يوغا اون اورغانيزاسيون اون اوتو اورغانيزاسيون اون اوتو موبيليزاسيون قدش داخل تسكوماي داخل شفارن داخل لي سانديكا ماشي هي قدر الكونترير هنا اللي فردنا تنغلقن يما غناسنا تنقن وثون الحبس وثنغن مشى راه دون وذاك قالت له وثنا غنمشي راه السنت فكر ماني وذاك كاع ولا شو تفكينا راه دي كونديسيون بريالابل الى بور ما دو الديالوج نقتص دي كونديسيون نقتص دي سيني لو كان il y a eu une libération de tous les détenus politiques et d'opinion لازم حنا كون محبس تكتوني محبس سياسيين لو كان الدين لا ليبراسيون دو شون ميدياتيك ديالنا شون بوليتيك شون ميدياتيك سي دي سيني بلا سي ان بون ساكي ولاش نتولي سون تران دو مانوفري كانت تزينه في النظام هكذا يتسوى على في تاكين ولا هذه صار لا مارشالير تاع الرز ثمر شريار تاع الرز انا الدلال كسن ومن بين ذاين
ثرصا قولا وني جايين وكذي ولا جايين بلي غير الدلال كسن سمو السواقي يا ريزن il y a une dignité retrouvée, il y a la réappropriation du destin, de la dignité et de l'honneur. Parce que vous dites, d'une dignité, d'être un peuple uni, dont la 22 فورة مع يعقوب يرزا الخوف ديالنا كي باسكو 29 كوس بوتفليقيزم إنيه يعزل الخوف كسن القيود la parole s'est libérée une ambiance démocratique داخل les quartiers داخل القهاوي داين مسارع شحال هي صافي 20 ans plus depuis l'indépendance كلشي غلق ils ont étouffé toutes les forces discordantes سي ربوني يسان اول اثني خلفن غفنت نغانت نا بوسين تادي فاسي تموت دونك وكذا كي غامشي راه غداوين توكدوت وكذا كي وتسمن لاس توكدوت لاس الكونسنسوس لاس الالتيرنونس يكونوا من الالتيرنونس حتى روحن ستي سنة كذا ستي سنة كذا نيك الحان وين تفغن ومن انا بلي قات ا مون دوني فو فير ان باساج يعني كفى الوقت نسن بوين تمورت سسفل سشروف عادين نروح لا تلي كدينا مثلا جعفر des compétences dans le pays il faut pas dire que les shoot fier c'est là où ils ont enfanté des braves hommes et des braves femmes là les compétences l'un des gens qui ont toutes les qualités toutes les qualifications de conduire le pays vers l'émancipation vers le progrès لقيتك عمر مثلا دونك يعني لا كونسيونس صبض يعني ريون يوث الدرجه يعني سوازاليس الحاجه العايه يقارن روثا تيسوران نكونيا اي نون تموتنا السيمانه يقص روحهم تجمع مدق يثربح تجدد تماينو تسيفكن افود النظام. Je pense que le peuple algérien est maintenant il a pris conscience de ce qu'il est. يزرب لك يزمر زمرا غتخدم الشغل كي زمرا غتورغانيزي على الترانزيسيون يجينا يترافيت سي الحكومه كاستيد ازدي في البوفوار كينا يزرحوتي ماشيين تمورتا كينا دونك جو بونس كو le peuple s'est réveillé non seulement s'est réveillé mais il a pris conscience de ses compétences qu'il est capable de gérer ce pays qu'il est capable de faire 1000 fois mieux que ce qui a été fait et que ça lui appartient de le faire et que ce pays lui appartient en même temps. Alors que vous voyez Guinée, mis à part Takwarda, Drea, Tamouh Kranith, Jmouth, à part ça, وش شو خدمة مرتقينا ده سيريف كنا سيريري فانا دونك هذا يمكن على شو عرفوا حني السنن depuis 60 de la Sagina l'endawara halana de Gunamikel donc le peuple je pense que le 22 février le peuple s'est réinventé comme disait France Fanon c'est une nouvelle Algérie si même le peuple en fait il a pris conscience comme disait Fanon pendant la guerre de la libération algérienne le peuple algérien qui a été humilié, bafoué dans ses droits, violenté, agressé dans tous les sens, il s'est réinventé comme sujet de droit. Maintenant, c'est fini. Plus jamais l'humiliation. Exactement, le peuple algérien, le 28 février, plus jamais. Plus jamais d'ailleurs parce que le mouvement Guinée, il y a Yassid Chaben Zayer, Azaris, Ahmed Gouhamis, Ahmed Ivarra. À sa Guinée, je ne sais pas comment Zayer, le peuple algérien. C'est un exemple. تنمير عمر يشمدي ناس ديزيوزيون مس سليمان خرموس بي ا بي سي ناس الوين تريوانت من السوق الاثنين سي ثمان ديزيوزيون مس سليمان خرموس الزلو صباح الخير في الليل. عسل فلاون نازل فلاون صباح رمضان تنميرتيك مس خرموس دي تزوارا ذم كيت ولا ضليا الجمعه 15 سي اون ريبونس ناتي بريسي في الديالوغ قايد صلاح لانك وي بول ديالوغ مي ا كونديسيون لو ديبار بوذ دي قيمن السيستم القديم دا شو توريست غمض مس خرموس الحراك قاد لنا الجمعه 15 قاد لي وي ايفيكتيفمون اكد ذاك كل الدنيا الحمد لله الشيء ونرجع راه شويه يرجع شحال هي ناداك دو دزايري Bossegui, il a atteint un certain degré de maturité politique, d'ailleurs sur des points communs. On a qui par rapport à ce qui se passe ici.
chaque vendredi, il y a une réponse. D'ailleurs, il y a eu un moment aussi, chaque vendredi, le gars de Salah, l'institution militaire, ça compte aussi, ça réagit, aussi, parce qu'il y a des étapes franchies. Mais il a un certain degré de maturité, vraiment formidable. Et chaque vendredi, il y a une réponse. Effectivement, donc il y a une réponse, il gaïd. C'est-à-dire par rapport au dialogue. C'est bien le dialogue, on ne peut pas, parce que nous ne connaissons pas des anarchistes. C'est pas des aventuriers. C'est des aventuriers. C'est des anarchistes. Ils créent la violence. La violence, c'est des donc la réponse nette est claire. On ne peut pas dialoguer tout d'abord directement avec l'armée, puisqu'on connaît l'État. L'État est un État de droit, donc c'est pas un État militaire. C'est pas un État militaire, mais bien sûr, c'est eux qui sont derrière. Ils vont assurer justement, ils vont accompagner, c'est une mission noble après tout. Ils ont une mission constitutionnelle de protéger le peuple algérien, de protéger l'Algérie. Mais ils ont aussi une mission noble, moi je dirais, je leur ai envoyé un message, ils ont une mission noble aussi de protéger le peuple algérien, de protéger cette révolution. Mais aussi, pas seulement un dialogue direct avec eux, mais aussi on ne dialogue pas, parce que moi la dernière fois, on est en de l'honnêteté. Parce que c'est vrai, c'est pour ça que est-ce que vraiment on est honnête? Est-ce que vraiment l'institution militaire, est-ce que vraiment va se développer? Est-ce que vraiment réellement une solution à la crise politique et encore après à la crise économique? Est-ce que vraiment, parce qu'apparemment, et c'est clair, on trouve Mazel Ben Salah, Mazel Ben Salah, Mazel Bedoui, c'est les fraudeurs. Moi, j'envoie un message à l'institution militaire pour ne pas dire seulement à M. Gaïd Salah. Mais comment se fait-il que l'on lance un dialogue, Mazel, un dialogue sérieux, parce que le message, il dialogue avec Gaïd Salah, le contenu. سليمان خرموش اذا نقيتك اسمح Ben Salah, le fraudeur, parce que c'est qui Ben Salah? On va le dire directement. C'est le fraudeur de l'électorat. C'est le fraudeur des élections. On ne peut pas travailler avec ces gens. Donc si vraiment on veut vraiment édifier un état de droit, اما سليمان خرموش اسمح لي هكز مع واي اسمح لي ماذا قلنا روح نقول ما كيدي قمن ذا مكرا يدو ديالوج ذا واي ديالوجين ويجي ذا انت الجهه المهم واي كيدي على لي ديليغي ذا مكرا يدو ثورا الديالوج كيما ذاك روح نويكي Le dialogue automatiquement, il va se faire entre les parties prenantes des Algériens. Il y a des partis politiques. D'ailleurs, on leur rend hommage. Les partis politiques, ils demandent tout un processus de conscientisation. Ça fait depuis l'indépendance d'ailleurs. Parce que on va se mettre dans les partis politiques. Il y a aussi des partis politiques qui comme donc automatiquement il y a des partis politiques, il y a la société civile. مي انا كي تمس خرموش لي بارتي بوليتيك ثورا قاعدين انت مثلا تروحش لا كونفيونس سي سا البروبليم سميت فاتي 20 فيفري مي داين تبط في دريه واش داين سي سا البروبليم Justement, parlons des partis politiques. Le FLN, le RN, à partir du moment, parce qu'il y a des choses très importantes, moi je dirais. Gaïd Salah, la dernière fois, il parlait, ça veut dire, ils ont le souci, c'est comme si qu'ils ont le souci, ils vont tomber dans le vide constitutionnel. Moi, je suis en train de préparer une lettre à M. Gaïd Salah. Est-ce qu'ils ont ça fait depuis 62, M. Gaïd Salah? Nous avons vécu, pas seulement dans un vide constitutionnel, nous avons vécu un trou noir constitutionnel. Et encore, quand la Constitution, il fait dire dans la nation, il n'a jamais été appliqué, parce que quand s'applique déjà, c'est non, il est mis la baisse. Il est mis en amla. Mais la chose la plus importante maintenant, justement, la question principale, la question pratique, l'opérationnel de la chose, c'est celle-là. Nous avons une légitimité du peuple algérien parce que avec nous avons fait douk à l'île algérienne. Maintenant, c'est pas aussi le peuple qui décide, il n'y a pas de constitution. Avant la constitution, il y a le peuple algérien. Ici, le peuple algérien brandit
le PLN, le RND, oui, l'équipe on aimerait bien de ne pas les voir. Hein? Maintenant, est-ce que le PLN la corruption? Je ne sais pas à quel point je pourrais vous dire, Marcel, hein, je ne suis pas peut-être spécialiste de la chose, mais sinon, oui, l'équipe des Karchab, des Vara, il ne faut pas qu'on les voit à l'intérieur, tout simplement. Hein, pour dire aussi, Marcel, la corruption, et puis les autres, l'opposition, et puis il faut faire appel à tout le monde aussi, parce que moi je suis aussi dans l'exclusion. Dans l'exclusion, c'est un problème. Justement, Monsieur Kharmouch, il faut avoir une démarche inclusive. Mais où est-ce qu'il va nous dire? Parce que le service de renseignement. Pourquoi on insiste sur l'accompagnement, le rôle des militaires? C'est quoi le rôle? C'est l'accompagnement, c'est assurer. Accompagner, ça veut dire quoi, pratiquement, dans la pratique? Les services de renseignement, on a le dossier de qui a volé quoi, je ne sais pas moi. Ah oui, les je me dirais, ça a tous les dossiers. Monsieur Kharmouch. نغدا ادي لي رجال زنيك كي كشفان ريخ من شي ماكي ولا غير الحديث طافن الحديث الماضي مي سولمون il faut avoir du courage. Monsieur Kharmouch, اسمح لي جماعه وي في وقت الدهمه اسمح لي قلنا نربح شي واحد نقيضين لا ستركتوراسيون الحراك الي طون هذه شغل دي ديليغينا خاطي باسكو ميم كايت صالح دي فراتيستين قالوت يارتي غري سوا ديزون des personnalités politiques, l'élite, la diaspora, syndicats, الحركة دي des représentants. même كي تورا تواتي كتياكي des délégués, des représentants المهم هيك. Question de déléguer, c'est bien, mais c'est le comment. C'est pas du mouvement de Choufraran, parce que, mais là, il y a un délégué, il faut qu'il y ait un vote. Mais comment on va faire le vote? Est-ce qu'on va, à l'immarche, tout le monde revendique une personnalité? Galien, M. Bouchachi, par exemple, on parle, à ne pas citer seulement celle-là. Et c'est vrai, il est demandé par quand même beaucoup d'Algériens, parce que déjà, c'est quelqu'un du domaine, il a fait du droit. En fait, c'est la chose très importante aussi, parce qu'ailleurs, les présidents, ça va, le président n'a pas le bac. Soit il a un master, soit minimum un PhD en droit généralement. Donc, Siegin-Vra. Et puis d'autres, c'est pas le problème. Le problème, c'est que les gens honnêtes, là, il va dire qu'il y a ou là, on dialogue de la table, de la corruption. Ou là, autour d'une table, justement, M. Kharmouch, اسمح لي un problème, il n'y a pas de consensus. غافي اون بيرسوناليتي هذه تمول ديالو كي داو في القرحان شا بوينت كاين الواقي يومس يسعى فوس ذاكي يسعى ذهن ذاكي وكذا بروبليم n'arrive pas à dégager un consensus sur deux trois personnalités nationales qui mettent de la transition ياكي وكي داو في القرحان. Justement, parce que comment après structurer le mouvement, c'est ça la question pratique de la chose. Est-ce qu'il va y avoir consensus de tout le monde sur une personne? Moi je dirais si on va en économie le conseiller ou la chose de valeur donc justement chez Egoul voilà. Même la question du temps, parce que il n'y a pas que la crise politique, il y a la crise économique. Il y a eu une annonce de chute du prix du pétrole, parce qu'il y a la chose économique aussi. On est dans un processus de parade de Mourtena. Mais des personnalités du frère, des partis politiques, il a des personnalités, les partis 29, là, après la société civile, il y a des syndicalistes. Ils ont dans le travail au renseignement. Jamais contrairement à ce qu'on a entendu la dernière fois, la chose qui est très grave. Des généraux, des ex-généraux, en fait, c'est là se confirme d'ailleurs. Il y a eu une service secret renverser l'institution militaire le chaos c'est la chose la plus grave l'essentiel on trouve la solution mais il faut y aller dans des fondements. Alors on insiste sur la constitution voilà la chose la plus importante. La chose la plus importante c'est qu'il s'insiste à être pourquoi
on a dit on ne fait que véhiculer الشوالير ديالنا يتحمل فلوسها فور ديجا يتحمل فلوسها فور بي بس فيكولي البوليتيك pourquoi une institution la constituante اسمح لي مس خرموش اسمح لي اذا نخطا la constituante تصدق قال سي ريسك pour l'Algérie même Gaït Salah il maintient les élections il rejette la transition قال مش نغير les années 90 tu vois وكي ذا بلا مقرحان il n'y aura pas de transition. Non. Le peuple algérien, il a atteint un certain degré de conscience politique, même par rapport aux islamiques. Le peuple algérien n'a jamais dit. Justement, mais c'est incroyable de le mixer. Moi, je fais bien une vidéo, je fais bien une petite vidéo d'un enfant qui est sur Alger, elle est sur 10 ans, 11 ans. مي ماشي نزار ماشي سوري الطرقه كنزيد نطاول ما راهو دينا ريجي نوان عاصر الرحمن ينهز جوستومون زنيت فانك الشيء زنيت فانا راوين الشيء منا لا يا ان بروسيسوس ديموكراتيك ان بروسيسوس مودرن ان بروسيسوس سور باسكو شي نبغى نبنتوها مدنا يا الهمزه مرزا الى قال لها الهمزه مرزا خاطر الى البطري مرزا جوستومون يفو ما تشي كركس لا ما نخدم يفو يالي دون ان بروسيسوس تري سور سي ما نخدم البروسيسوس كونستيتيون la constatation des délégués, des daïras, des communes, des vrais élus du peuple, parce que la question principale, c'est quoi, Slimane? C'est la question de la légitimité. Et quand il ne fait qu'un problème, parce que depuis 62, les élections, le président, personne n'a été légitime. Et un état de droit, un état fort, d'ailleurs une armée forte. Aussi l'armée une armée forte de la région, même mondiale, parce que nous avons toutes les données, toutes les caractéristiques. Mais maintenant, ils le font de mon sérieux. Il faut de bons fondements maintenant. Mon voilà. مسوحش هاي كيادة نوكلي صافي شطها قاعدة في المردع باش نوحشتو لا بروسيسوس هاغيونا لا ليجيتيميتي اي سا بو بروندر شحال 6 mois ما عليناش. Mais en parallèle, bien sûr, c'est très mal. Oh, il dégage un gouvernement de compétence nationale. L'un des Algériens, l'un des amis, l'un de l'armée, des renseignements, l'un des ministères, l'un dans toutes les institutions de la République algérienne, même de l'armée. Justement, ces gens, ces cadres d'État, ils glissent, un gouvernement de compétence nationale, le temps de préparer ce processus. سليمان خرموش ما سليمان خرموش مع الوقت جا كان ان بتي موا في كمال دنا فخار الساكي كنضل ديال الجزائر ثمن ناس ديال لا كابيتال ديال العاليه اولي كان كيروها في كمال دنا فخار ما سليمان خرموش سمحها كان ديال الوقت. J'étais choqué. Indépendamment de son parcours, il était dans sa succès. Donc, rien que la morineuse, l'assassinat, moi j'ai partagé, j'ai dit là c'est l'assassinat, c'est un assassinat. ولا لا فيديو comment il véhicule des idées يحمل تمورتيس يحمل la région mais c'est horrible. Moi je dirais c'est horrible. Justement تمورتين فغان بنو تمور داكي بلي كيفاش شياماكي جامع يضروا الشياماكي تمورتنا جامع يضروا لا سنين ولا ديال فوا ان بوليسيي ديتم لا كونتاكت موجان هذه يقدروا الجزائري ديفون باسيفيكمون لا سي دي شوز ا بانير دورينافون la vie d'un Algérien il deviendra sacré. Personne ne peut porter atteinte à la vie d'un Algérien ou d'une Algérienne. C'est horrible. تلمير تما سليمان خرموش يعطيك الصحة ما سليمان خرموش سلوين تغيوانت نسوق الاثنين تلمير تم قرحات سمحها كان في الوقت يدهما الوقت تلمير تيك ثام قرحات يكشمت سي فقايت ما سمح حارس بويش هذا سلمات داويت نفقايت ما سمح حارس بويش صباح الخير وتلمير تمت قبل الله رضنا سليمان نزول دمقران صباح الخير في اللون مرة في ذاك اللي تولي انتظارات المغاربية تلمير تمس محرز بويش يظل الحراك وس 15 الجمعه هكذا بلا شك يراد غفيغرين كايت صلاح وي بول ديالوغ مي ا كونديسيون الا كاد روحنا ويكيد يقيمن ذا شو تغوري استخمض الموفمون كيضلي امس محرز بويش اونكور دوزيام فوا زول دمقران سليمان اكيد زرانا كي دايرين سو ماتان يطلي C'était un autre référendum populaire. Vraiment, pacifique pour le changement.
الجزائريين n'ont pas arrêté de le dire clairement باللي وتفيغنا راه باش غادي يروح كان بوتفليقه مي فغند سومتها باش غادي يروح لو ريجيم اونتيي. C'est la même revendication il nous fait dès le début de la révolution en marche depuis pratiquement le 16 février, depuis la première marche en Kharrata. C'est pratiquement le slogan capital, le slogan majeur, la revendication légitime majeure, c'était le départ du système entier. Quand on dit rupture avec le système, c'est pratiquement une rupture avec tous les clans du système, avec toutes les politiques du système, c'est avec tous les éléments du système, c'est avec tous les clans du système, etc. Donc ce qui est fait, c'est la même revendication. Et du Ralen c'était vraiment extraordinaire parce que, même si je compte dire la dernière fois, le pouvoir il a misé sur le temps, il a misé sur le Ramadan, il a misé sur les jures, il a misé sur la fatigue, il a misé sur la démobilisation, il a misé sur la contre-révolution qui est composée de plusieurs éléments. Mais nous allons être laissés non seulement d'Ivgaïs, et j'ai marché d'Ivgaïs, c'était extraordinaire. C'est les mêmes caractéristiques que Slimane, c'est la même mobilisation, la même détermination, la même organisation, encore plus, avec plus de force, avec plus de détermination. Donc ce qui fait, c'était un message très fort. Les Algériens étaient pour le 15e vendredi, ils ont été fidèles à eux-mêmes, ils étaient fidèles à leur détermination, à leur pacifisme, à leur mobilisation. Justement, ما اسمعش بويش سقسيتو راه ذمك يدوا الديالوغ كاكيا وهي لا كونفيرونس ناسيونال ديالهم تيلا راه لو 9 جويي لي سيناريو بوسيبل بن صلاح هذا يروحوا يتروحوا راه نضرب لك الموند يكفوا لو 9 جويي متخلقنا راه سير الارتيكل 103 تيكي مرات تمثيلها تو السكي غاتزايري سقسي ديال رمضان كيف فون ديال اللي خاصهم مع الحاموس ب 37 نتصدرين ما شايف غد ذا مكتوره ما سمح لجبويش تدو الديالوغ كاع يدو الديالوغ كاع ذا شو لي سيناريو بوسيبل كنت نضرب لك الطبع مليح الشون بوليتيك يدمون الجزائر لي سيناريو بوسيبل وكتنفع سوق فازو خاكي. D'accord, et justement, j'ai commencé par le fait de faire la description à la revendication majeure du peuple algérien pour dire effectivement dans quelle logique est le peuple. Le peuple il est dans la logique d'une rupture radicale. Donc ce qui fait la logique du pouvoir, c'est une autre logique. C'est une logique de magouille. Donc ce qui fait la revendication majeure, elle est rupture radicale avec le régime. Cela veut dire tout simplement que le peuple refuse catégoriquement les élections du mois de juillet prochain. Le 4 juillet, maintenant, pour moi, c'est du passé. C'est du passé, c'est dans le sens où on trouve que sur tout le territoire national, un refus catégorique du 4 juillet. Donc il n'y aura pas des élections, ça c'est tout à fait impossible. Sur plan politique, le rejette catégoriquement les élections. D'ailleurs, tous les slogans, partout, des des Ouaran, des Borges, des Tizi Ouzou, des Alger, des partout. Donc pour moi et pour le peuple algérien du moins, les élections c'est une solution du passé qu'aujourd'hui ça ne peut être absolument pas une solution sur le plan politique. Sur le plan constitutionnel, je t'ai expliqué ceux qui veulent imposer au peuple algérien des élections sont déjà dans l'anticonstitutionnel, même si nous sommes la constitution comme subterfuge, parce que c'est des élections qui vont être organisées en dehors des textes de loi, en dehors de la constitution qui détermine clairement les tâches de la haute instance de surveillance des élections qui n'existent pas parce qu'elle a été dissoute par l'ex-président. Et ça va être aussi la même chose par rapport à l'impossibilité d'organiser les élections via la loi 10-16 relative au régime électoral. باش يدير من ثورة نوالا ces derniers temps Slimane باللي جاي صلاح son dernier discours comme d'habitude d'ailleurs qui est plein de contradictions يغال يضر في الديالوج. La dernière fois يقراش باللي الشرذمة يغال يضر في الديالوج. Mais ça le dialogue qui veut imposer Gaïd Salah et le peuple algérien, il veut l'imposer par le fait de ne pas aller vers ce qu'on appelle la transition démocratique. Justement, il y a les années 90, il y a les années 90. C'était un risque pour la stabilité de Mourth.
Exactement, c'est-à-dire c'est ça la contradiction majeure. Ça explique effectivement la feuille de route qui veut imposer une scène avec tous les clans du système aujourd'hui. Parce qu'en fin de compte, le Canada analyse politiquement pourquoi Gaïd Salah refuse catégoriquement la transition démocratique, la période de transition, c'est tout simplement parce qu'il le sait pertinemment, il y a une scène avec tous les clans qui le soutiennent et avec tous les résidus du système, du moins, la transition, c'est quoi la transition? C'est quoi? C'est-à-dire ننتقل من مرحلة إلى مرحلة أخرى. Il refuse catégoriquement ce passage d'un ancien système qui est autoritaire, qui est totalitariste, qui est corrompu, qui est composé d'oligarchie horrible vers un nouveau système qui représente tout simplement le peuple. Mais ça, ce n'est pas le fait que يوجد نوع dans la décennie noire, absolument pas, parce que le discours Slimane وعلمنا كيف les Algériens سوا شو يتخوفن سوا شو يسخلع عن les Algériens auparavant le disant il faut accepter le troisième mandat, il faut accepter le quatrième mandat, il faut accepter le cinquième mandat, parce que tu vois, effectivement, nous tenons les Algériens sur la décennie noire, mais je pense que depuis le début de la révolution en marche pacifique, les Algériens, ils ont compris effectivement que tous les discours, c'est beaucoup plus pour les faire peur. Donc aujourd'hui, ils n'ont pas peur parce que les Algériens, ils ont bien compris la leçon, ils ont bien appris la leçon. Donc nous, aujourd'hui, vers un dialogue pour imposer des conditions. C'est pas à Gaïd Salah d'imposer des conditions au peuple algérien. Il y a 30 millions qui ont, si ce n'est pas plus, et des femmes, c'est rupture radicale. Donc ce n'est pas à Gaïd Salah, c'est pas l'institution militaire d'imposer aux Algériens les conditions. Et Wachon Slimane, c'est pour deux raisons. La première raison, il a le courage de le dire que le peuple, il faudra avec un consensus national. Le consensus national s'affiche dans les débats. Dans toutes les marches depuis le 16 février, le consensus national d'Achouti, مرحلة انتقالية، قطيعة مع النظام، القطيعة مع النظام، la rupture avec le système, il ne peut se faire qu'avec une période de transition. Iwachou, même Gaïd Salah est tombé dans son piège quand il a parlé de l'article 7 et 6, l'article 7 et 8. L'article 7 et 8. L'article 7 et 8, avec des élections, avec un processus constituant, avec Masser Ta'sisi. Le Masser Ta'sisi ne peut pas se faire avec des élections présidentielles. Il va se faire avec une refondation de l'État. Et Chab Asliman ou les Algériens, depuis longtemps, la halla illa بالمرحلة الانتقالية. المرحلة الانتقالية هو مبدأ تأسيسي. C'est un élément fondateur. Bien sûr, ça va prendre une année ou deux, ou une année et demie, ça peut être négocié. Mais on ne peut pas négocier d'y aller aux élections présidentielles. Gaïd Salah, nous avons analysé profondément le dernier discours de Chivradini. Le Hiwar, il est sur un seul principe, c'est la mise en place d'une instance d'organisation des élections. Alors que c'est faux. C'est tout à fait faux, c'est parce que le peuple ne demande pas ça. Le peuple il demande une période de transition. Deuxième élément, il y a un consensus national aujourd'hui, c'est que les Algériens sont en train de vivre une période historique. C'est une réalité, ce n'est pas de la démagogie. Les Algériens ont une مرحلة تاريخية حقيقية قرنت باللي المرحلة هذه ستكون مبدأ أساسي للقطيعة مع النظام. C'est-à-dire où ils ne vont pas, les Algériens, je ne parle pas en leur nom, mais les marches, le Canada, tous les slogans à Slimane, les Algériens, لا تغيير داخل النظام. لا تغيير داخل النظام. ما اسمح الجبوج دويل عيد مع الوقت سقسينوان قالوا هسه قاعدين نضل كمال الدين فخار ولي كي غاف كمال الدين فخار ما اسمح الجبوج. كمال الدين فخار ناون سيد dernièrement, d'abord ça fait vraiment mal au cœur de perdre un grand homme comme Kemal Din Fkhar. Moi personnellement, on a travaillé ensemble la Ligue algérienne pour la défense des droits de l'homme. Ce que je peux te dire, je vais vous faire deux témoignages. D'abord, les deux témoignages, il y a la mort de Kemal Fkhar, l'assassinat de Kemal Din Fkhar, أتقيم de la tache noire وصمت عار على جبين النظام الجزائري. أتقيم il comme une tache noire. Je vais vous faire deux témoignages. Moi, j'ai travaillé avec lui dans la Ligue algérienne pour la défense des droits de l'homme. C'est un grand homme, c'est un rebelle, c'est un homme convaincu. Ils sont rares les militants des droits de l'homme que j'ai rencontrés personnellement qui ont un engagement, ils ne reculent devant rien.
c'est quelqu'un qui est fidèle à ses idées, à ses principes, c'est un rebelle, il est très convaincu, un militant digne. Deuxième témoignage, il aimait l'Algérie. Il haïssait l'Algérie au point, il nous arrive des fois en 2009, 2010, 2011, il s'assied, il s'est tout le temps le drapeau de l'Algérie. C'est quelqu'un il avait un amour extraordinaire. Même il avait un amour extraordinaire à l'Algérie. Il défend l'Algérie et il dit tout le temps la défense de l'Algérie ne peut se faire que par le fait de défendre la démocratie et les droits de l'homme. Donc l'Algérie a perdu un grand militant. Moi je vais vous dire une chose, c'est la mobilisation. Parce que les 30 millions d'Algériens aujourd'hui, les pratiques du système, les autres personnes, je pense que les Algériennes et les Algériens aujourd'hui doivent aussi militer davantage des nouveaux frères. Fakhari, donc il a cassé la mobilisation. C'est dans le cadre où parce que les détenus politiques, les détenus d'opinion, parce que il faut l'éradiquer, il a qu'à verrouiller pacifiquement. باش نبنوا ثموس من الحق نبنوا ثموس لدروات الأم وسلسلتنا راهي ركزت الخالف داخل الحبوس الحكمة مصبطلين. يعطيك الصحة ما سمح ليش بويش تلميرتك تم قرحات ما سمح ليش بويش الماد دي سداويت في قايث يعني كي يقدش يكسر فان بومدان تلميرتك تم قرحات تلدي ناس سي في قايث امس جعفر نيتا عمر كندينا نوث مثلنا لا سوليسيون سي لا ترانزيسيون ولاش يعني تساوي لواحد اخر كنقارن انوتر مويا سوف لا ترانزيسيون ماذا قلنا نبغى نبنو ثمورت نزال فان بومدان وكي كان اذا بريد وكي الصواب ولا شيء من النظام هذا هو نزران في قبيله تسواع ثاقي ولكن ادي شنو غادي يرز مي ولاش عين النظام يوهرن نساكيني لا ترانزيسيون اي سورفيا سليماني ولا حاجه كان سيلين تدار يكوفرن سيرتيف ماشي ولا شي ثن لا نسوالي شري كوفر خدمنا وندينا سنين نورار تسرتيف وثنجينا راه هذا المسلاين وثنجينا هذا الحون ميثورا ويذاك الزديجن لان ويذ يتناغن في زرفان تمورت قمذان نتوالي ثندي تيكليوين بلا ما لاو ثني رقمن بلا ما لاو ثني نوغن واذا نسن ولا شي ثن زمير نارو سعينا ود مساعد قبلن سي سنات هي ثما وثي تيكليوين كيلان دي تمورت ناضا كي تمورت فرنسا ذي الجمعه ثايض ناضي الحدارتين تيلين ود مون اجديدن تلاوين تمغارين قراشي مشطوحن ديال الصنف يعني ديوت الحاجه والى قارنوا غالر دفير ما نغالر دفير تضرو ثير زبولغم غالفران عفس ارنصقم والى قارا نكيني ستيمادي وزريغ انفغر وين الهان لا غاسد يلي العذاب خاصة ذا غير روح مي لا موبيليزاسيون كتكمل كتكمل الم لا ترانزيسيون لا ترانزيسيون كينيا ماشي ذنو ثني راه ديفكن ثفرات سمكي راه نخدم ذويذ يعني تاعنا تمثلت دير كازن تسارتيت دير كازن ماديم سجارنا الطباع ديال الصنف لا نويذ زديهن لا نويذ زمرن اذقدشن دونك على حسابك امس جعفر نيتا تورا لا بالتين كيف فاسن العسكر ماذا لا بغان يعني هذه شونجمون يعني راديكال ما بغان هذا التساروت كنتقارنوا مثلا تساروت يوجدود ما بغان ثفرات ما بغان اين الهان يوجدود اثمورت يعني سوين يلهان ماضي سهل ماضي ادفكن اذرن النيه كيما ننسن اذرن تمورت كذا من ننسن السنين لا ما هو 30 مليون هي 30 مليون ناقينيا ثوقت تمقرات ذويذي تروحون الفرانين راك قانون لاش تفرانين فكثرت في سوره جتا غنخدم ثمورتنا انا غادي دومين عدن عوزي ماشي عوزيا وسلنا راي وين لها تريد يعني كتصدق قانون كاذن اما هذا يت ماذا قلا ديال الموند كونطا محاسبه وكذا بروبليم فرحان وهذا وكي الدورون وكي ماشي هذا يعني كتقريبا دي غارونتي ها ماشي دي غارونتي وكيف ديالنا كيت خاطي اي سمح زيد هذا راه تجميل تيويدي يموثن غادي قموسويا كينيا من بعد نوض نهضر في كمال ديال الفخار ولكن وين راه يمثل سليمان يودي توغالارا وين يبويني دريمان اثني دنا الرسان اثني دنا الرزكا ما تودرت بنادم تروح يبواس وذاكي يكتوغا الحاله 16 دوي لا مس جعفر نيتا عمر محي يعقوب
لا ترونزيسيون سي كان التاويله وحيد ايوا كنروح التسويله على واحد السيسي صحان الدوار كان ارتقي جوست كان ارتقي تفرانين تفران تم قرات تسمد قلنا إن يدك مثلا محرج معك واش تاع ريفيرندوم سي ريفيروندوم استفتاء راه عمر فوتين 30 مليون 25 مليون دي تفرانين ما دفع 25 مليون دي كفردن وليد الفوت ام قران داين لو فيرديكت est tombé داين les choses y sont faites le peuple veut une transition veut le départ radical du régime donc maintenant c'est monsieur Aguil 22 c'est que il y a le mouvement il a acté définitivement la fin de la souveraineté historique et le passage vers la souveraineté populaire. La fin d'un régime et le passage d'un autre régime autoritaire vers un régime démocratique. C'est pour ça qu'il faut la transition. C'est inévitable. Sinon, on va reproduire le régime. On va reproduire le même système porté par ce régime. Après, maintenant, la feuille de route, c'est que la société civile s'organise avec les partis. Avec le temps, j'espère qu'ils vont sortir avec une feuille de route commune, la feuille de route, les instruments qui vont, les institutions qui vont gérer la transition. Il faut converger. Beaucoup d'idées, beaucoup de feuilles de route d'ailleurs. Mais ils vont finir. Une feuille de route consensuelle, commune, avec des étapes, un agenda précis, les institutions qui vont gérer la transition et que ce cas, le processus constituant, il offrira la garantie au peuple de participer, parce que la meilleure transition, c'est celle qui garantira la participation du peuple et le contrôle. Mais il y a les moyens, les instruments de contrôle, et ils participent d'une manière effective à la transition, c'est les deux garanties. À ce dire, il n'y a que le processus constituant qui pourra les garantir. Sinon, les élections, ils ne vont pas exprimer. Oui, parce que c'est un risque. Parce qu'il n'y a pas de risque. C'est un risque pour eux. C'est un risque pour le régime. Oui, parce qu'ils sont tentes. C'est l'entêtement de... C'est quoi la solution? C'est la mobilisation. C'est qu'une feuille de route commune doit être portée par la société civile et les partis. Toutes les forces vives de la société, ils doivent dégager une feuille de route consensuelle avec des étapes bien précises et que demain, cette feuille de route, quand il sera appliqué, il garantira la participation du peuple et le contrôle et d'aller vers une assemblée nationale constituante. C'est la proposition de pas mal d'Algériens, elle est portée par pas mal d'Algériens. Et c'est les généraux qui c'est un risque. Il est où le risque? un nouveau président légitime, l'étape actuelle, le président oui. On peut faire ça, mais à l'étape actuelle, la solution la plus fiable, c'est d'aller vers un processus constituant qui va déboucher vers une assemblée nationale constituante. C'est un parlement où toutes les franges de la société vont être représentées d'une manière légitime, par des élections légitimes. Une assemblée nationale souveraine qui va réécrire une nouvelle constitution. Et c'est cela la garantie, c'est l'acte de naissance du passage d'une république autoritaire vers une république. Une nouvelle république. Une première république, parce qu'on sait, deuxième république, on sait déjà une deuxième république. Première république, on a une deuxième république. Des bases démocratiques, tout simplement. Bah oui, c'est une dictature. Sur la transition, c'est ça? Oui. Et je pense s'il y a un consensus aujourd'hui en Algérie, c'est sur justement ces points-là. Donc je pense que la transition est quelque chose qui revient dans les pancartes. C'est un référendum. De toute façon, tout le monde s'est mis d'accord sur la transition. On ne peut pas faire autrement. C'est transition. Ça veut dire en fait, تيمورا كيخدم لنا ترانزيسيون سكو فانت ما نسنت فرنسا تعيش يزيش سداول الرويوم دونك تخدم الذي لونسيان ريجيم ثم على النوفو ريجيم une ريبوبليك كان غطاس باش الدوله الراكينا مي تزرب ليك بون افري دي سوفورن دونك لو كوني افري دي سوفورن ذافي dans la transition parce que la révolution est depuis 15 vendredis ولا مش كنطرح كنا كي كنطلق كنا كي داخل ربما نطرح كنا كي ديال الفيد الا قاست كما مشروعات انا دي سي اون ترانزيسيون كان كيدي بيان انا دار والله ابري لا ترانزيسيون يغني ولا ربي مسال سي لا سوسيتي لي بارتي بوليتيك دي قام ديالنا كيت اقيا دون لا ترانزيسيون
On n'est pas dans la transition. وكي On يعني n'est pas تموري dans la transition parce que le commandement, le pouvoir est entre les mains de ceux qui l'avaient déjà. Mais le peuple, il est dans la transition. Le peuple, il est dans la transition. Nous crions en fait mentalement, le peuple, il est dans la transition parce que ce qu'on regarde, ce qu'on voit dans la rue, c'est une transition. Hein. C'est une constituante qu'il y a dans la rue. Regarde, qui n'arrête pas de le minimiser. Chaque discours, la dernière fois, avant le discours à Gangaro, il n'est que les intellectuels, les élites de Mslaïn, ils جاونا دي مسلاين. وينغث ويحبسيت وينتميديت يهود كلش يهود لي بارتيين بوليتيك يهود لا سوسيتي سيفيل يهود ناسيونال ليغ دغوا دو لوم يهود شريت مسلمين كلنا في تمورت الجزائر في الشي العالي يهوديت ومن بعد ساكي كيخرب شي الموش ودي في دنيا يتجدوا هذه في دنيا ذاك مانا ايدو مازال يسعى ينبان كاين بغون نغانت مازال لا سوسيتي algérienne des intellectuels, des hommes et des femmes qui sont capables de conduire cette transition. جعفر كمال الدين فخر السكاين ينضي اثير احمر بيض دونك يموت من بعد ميك خدمه حبوسه في الماكله دونك ينقرف دفاع يتوفى 31 مغرس ناس كثير السكا ينضل ذم كيتولد لاساسينا زي سمينا اساسينا انا عندي سين بياس نسمي تزوارا تمنغي يعني وفانا مردي في يون زيك ساكويا خطر اين يعني انت ثمت ثقيل الموثي نغان ذي الموثي نغان ماشي نغانت اين يعني المثقينس يوغر اين كادقار وفي سيانا قام قران بغي غاد نفذو غيس لينا مين نفذا وقبل نفذو سقايد صالح حد ينا بن صالح وينا يموت ذي الموثي نغان جانت خاطر 54 كوساني يقيم بالماكله ويتشارى وتبوينا راه سكيران خاطر تاغذمت ما عندنا نهضر في لا جوستيس نقولوا من غير يسدي ثمورت الجزائر التسويع ثاقي خاطر اما رديت اللي الا نويدي نغان ساكات نتوالي تماريح ديال تيغمارت 130 براش دي تفسوت نزوج لافيه وندي تيزي وزو الساقي ويذا لا نويذ شغلي غاردين اراد تعسن تقرا عند مثني دي صح ومكان ما تحسبنا راه وناس كمال الدين فخار كوين تخاف وسعينا فاش في تبوين بوينت يضور هذا انت مزواد ماشي كنتي ماشي دي 2004 قبل تساوينت يا المرا دي كتب يا المرا يلحق الغارض نوثني فين زرب لا دافود الخوفي كوكاد لا ترانزيسيون كوكاد في الدل يمذنا كيا المدينه اول الهان اول ثني حزان ازدف انت شرور تجاره ثاوين كاين فغي غادي تدينيو ويجي يتسكين ذي الموثيس اما تغذم تما ذا نغلاف ما ذو غلغر ما ذا نغلاف نمزوارو تطيب بلوح نعم تسقى اللوح ني المينيستر جوستيس لا يتسكي ذيكس يبردني مزورا يتسكي ذيكس وزري غير من الميغيد العيد امي خاري لي دق قراي نسن مرزرن الرويس كسن الروح يبابات السن بلا شرا يعني مسكين ساعات ماني ورا شي كسا مانيا الى قيونا ديال ريمانيس مقرن ويجي تضبيرنا دارني منسن ذي مكان كمال الدين فخار هذارني من قنسن ذي كراويس امي زري يوثلا فيديو سندير اليوم ذا لابور ديتالي كوخشيش ذا مشطوح مقان جوبا مزي 6 سنين ان يهضر دينا كام كاكا الطبيب نغامت الطبيب ماشي ذا ويفي غير الوذرار ويروح ويا عمري يخدم كيرا كوين نديري غير اذو والغاشي ولكن يعني كوين عندي لبدوي الى قادر رجعون الشغل ما كينيا يوثيثن فوند دي لا فاي فوند يمجين دي ثمرت ثمانات الجزائر يوثيثن ويكفر جعفر تبوض غا الموت يده مع الوقت محي يعقوب اولي كان في كمال الدين فخار شادي نيه مثلا سليمان هذا فوق ينقن الطباغ ولين رجسيس كمال الدين فخار ذا زامول ومنو غف في اللي غف يزرفن بومذانا فغرف في ذا السامازيغ c'est une perte énorme pour le combat démocratique pour le courant progressiste d'Ithmourth قرحنا الحال مليح دنيني ان شاء الله مكانيس ديال الرحمه افريدي ديجا نكون نكمل ارمان رصاق
توكدوث يزال فن بومدان دي ثمورثنا غير ما نفنا الجزائر وسير من الجزائر فايذ نوغا فايذ يومن تجميل ثلاث ان ندو دو غوفريديس لكن نفنو ان ايتا ديموكراتيك اون ريبوبليك فيريتابلومون لونكيت تصدق قالت لونكيت فلاس خاصو ما لا جوستيس الجيريان المينيستير دو لا جوستيس الجيريان يبدا واقي يولي البحث اون انكيت لا سي دو لا بودر aux yeux. La justice algérienne n'a jamais été juste. C'est une justice aux ordres. C'est une justice qui est le téléphone. Il a toujours été un couvert pour le pouvoir. Donc, M. Segadat, il y a une justice juste. Il faut asseoir déjà les bases d'un État démocratique. Après la période de transition, il y aura l'ouverture des enquêtes. تدفنتري لا تمثال ديفان تمثال الناس معتوب تمثال محمد بوضياف 130 برشيغ غندير والسر انا كيت انا غمس محمد التمال تيقمو في حبس اكزاكتومون التمال ارثوره من زال نساء عبد الله بن نعوم اذا انا كيت يعني دون ان ايتا كريتيك اكزاكتومون عبد الله بن نعوم الا 160 لي ميليتون بوليتيك يدوبينو داخل الحبوس للجزائر الساقيه مازال يثن داخل الشيف اوفيسيال محي يعقوب الشيف اوفيسيال سون لا ليغ دي دروا الجيريان دونك بروف فات كي هذا كي ندير الحكم وين تفرات السي اليسار مي امنو غادي يكمل ارما لو بابل il va imposer la démocratie le passage à la démocratie et la fin de l'état autoritaire. سلميرتيك يا عمر كمال الدين فخر. Kamel Dine Frère, c'est vraiment très émouvant. Moi, je tiens à lui rendre un grand hommage au nom du collectif Les Progressistes dont je fais partie et le collectif Libérons l'Algérie dans lequel nous travaillons ensemble. Kamel Dine Frère, c'est un symbole de l'insoumission. Moi, je l'ai intitulé dans un article, c'est l'Antigone algérienne. En quelque sorte, son combat, il force le respect. En allant jusqu'au bout pour contrer le jusqu'au boutisme du pouvoir, je pense que son combat force le respect. Il nous oblige à continuer ce combat-là et qu'on n'a pas le droit, à partir de cette mort de Kamal, cet assassinat politique, ce meurtre dans les geôles de la mort du pouvoir, on n'a plus le droit d'arrêter. Nous devons continuer ce combat. Et il y a une pancarte hier que j'ai vue, c'était marqué de Aban à Afra. يظل لي نسميس دو ابان ابو دياف ابري نزوزي شطوح بدا ابان معتوب تولي نزوزي بدا شطوح ديال دو ابان فخار دونك كيف نمشي اشوف تراجوض اي لو ريجيم ما كاينه يا عين دو مو جابون عين ديتو تلميذ عمر او جاوي كان في الكوليكتيف سام لا مارش جعفر كل واحد يعقوب يعني 10 سكوند لا ريونيون الجمعيه كاع لحد كي ديال ريبوبليك لحد اميال لحد يعدان ثقيناتي لي تي 17 رايلين لحد كي دون دي ثماننا باريس هز قال على ريبوبليك لو سولت دوك ليوي ما السرفضيه غادي اول كان كي ديت دوك لي كاري بوست انترناسيونال نخدم دان كومونيكي نوثد سلق صح الجهر في الموتين غان كمال الدين فخار ثلاثين سور انترنت نكادي غادي يرا ثغاري غادي سيوله الغاشي ادسن اكثر بويا كاع عدان غير ثمنا باري ولكن ان ثغاري الوث مثلنا غير الجزائر لا ريبوبليك في غير روسيا دسن غير فينا ريبوبليك ازكا لو 9 ريبوبليك وكذ لو 16 قراد نتهكيتي كلي ثم قرانت ديال باريغ سي ريبوبليك ان ناسيون دونك كدسن عرفت في كنافوذ اكن عنده دوك مسواكير الى ندي ثمورث بور ليديفيكاسيون دان ايتا دو دروا محمد يدير يعقوب تلميرتيك ثم قرحات جعفر تامر تلميرتيك ثم قرحات عمر ترميلي ثرميتيك ثم قرحات وذا ديوالكم تاع ديوالا ثلميرتكم ثم قرحات اكا ثقه ولا تكمل يوكن ادي الفنون الجزائر زكا الفنا نتو كدود سود يعني صح ماشي تكركس حيله نستلم لا موبيليزاسيون تكمل يوكن ادي لانستوراسيون دان ايتا دو دروا ديموكراتيك ماشي ليتا اسير تسير تلميرتكم بقاو على خير.